Assalamu alaikum arkadaşlar. Madak sürtüyor. Kitay seviye kaldı. Tam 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 degen dire geldi kız. Bakasını atlarım bilmiyorsun bunları. Boş yazın. Burada oylar bağları. Köp eken indi bağasını yazmagan. Kontaktta da kaplap bir trakarlar fondalar tur. Bana bir gazım verip bağırtıp atır. Sonra sürünce kız tapmay kaldık. Şey kitni küçük Abdurrahman. Buna kadar sürüş, sen herhalde sürüyordur. Çayık sür. Neyimiz normal sürü, sen Ağustos'tan sürdü. 2018 yılı kadar bir kurda yedim. İşi, Kazak'ın arkasında bir gün, çok uzun bir gün. Serato 2014 yılı 1.6. Ahmad 204. Жаңы көлік емес, бірақ 7000 теңгеге. Алма ол емес та бұл. Новый көлік десеңіздер, кия ішінде пакетшен тұр. Алдында пакет сақтап, пакет жоқ болады. Мол лау деген. Селтс. Осы да боласың ба? 1.6 автомат. 778 16 911. Ağasının yazılabildi. Onun 500 metin. Metin sıralımlarında 9300. Bu metin sıralımlarında. Canlı sütü olsun. Deniz ve gülüş olsun. Teşekkür Nazarınızda. Highlander Limited bağası çok okuyum onu. Kettik Abdurrahman. 300'lük var eken, 300'lük tutsuruk. 08'in şeriye görünmen, 157 degen nomermen, 32 milyon degen tasaslar kapotka. Alıp kete verirse 2018 yılda. Jaytar tanan sınır üzeri jürme. 32 milyon 500, 8700, 292, 6905, kara tüstü. Titanium diskisin ben, endi bunu alğan da arman. Almağan da arman, akşam olsa alğan jaksa. Mercedes 2013 yılı GL 500 4.7 abilmen avtomat karıp eken 17 bölüm 500 sırap tur bolgan. 8700 292 69 05 degenge вообще хабарласасыздар. Tucson ma кайсын мо? Kia Seltos экен. Ошон ой кытайлар толуп тур го. Салонуна кеп коюп отурмун ага. Бағаларын енді 9600 теңге екен, 2024 1.5 дейді. 5 пробег оплачен барлығы дейді, 8700, 292, 6902 дегенге хабарласып жібересіздер. Чанганның бағасы жоқ, қытайский әріптермен жазылып тұр. Чанган 9750. ГС 55 плюс дейді 2014 жылғы 1.5. 8700, 292, 6905 дегенге хабарласасыздар ғой вообще. Lexus-тан түсірейікші өзіміздің ағаларын шығарған көліктер деп қойсын да. Lexus CS 250, 14900, 19500, 776, 080, 80-80 дейді шоколадный қоңыр түспен автомат коробка. Lexus қой енді бұл енді Чанганың жанында 20-30 жыл болса да айтасаң бұл көліктер мықты көліктер. Кеттік ары қарай. Lexus-тар бұлар өтпей тұр ма білмеймін ғой. 2003 жылғы IBM 3 747 887 3154 7 миллион 300 мың теңге екен, 4-4, 100% деп жазып қойыпты. Ішін түсіріп жіберсін. Фабрикалары бір сезон жүруге болатын сияқты, семеймен тұр. Олай қарап жылжық. Lexus тағы да, Lexus-тар көбейіп кетті, не болды? 8700,
RX 330 adım 3 düş ekin. Kança 9 milyon 8 milyon 700 işi skorny salon ekin. Nazarlarınız Land Cruiser 12 milyon 600 мың теңге 747 865 36 55 деген байланыс телефон нөмірге хабарласасыздар. Енді бұлар енді жақсы көліктер енді. Тағы осындайдың ағысы тұр. Lexus бірақ бұл 470 LX дейді, алдыңғы желі сәл аздау. 2007 жылғы 4.7 865 35 55 деңге хабарласасыздар. 50лік тұр екен, 10 миллион теңге бересің де кетесің деп тұр. 2.5 қозғалтқыш пен автомат 2012 10 миллион. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Видеоға түсіріп жүргенбіз ғой, YouTube-па. Қанша болар жері? Келсеміз ғой, конкретно алсақ. Примерно. Мен алмаймын. Алатындар звондайды ғой. 9.5. 9.5. 701 947 0808. Барлығы сразу 500 мыңнан түсіп жатыр ғой. 500 мыңнан түсіп жатыр. Одан да арт түседі енді. Қазір просто сұрағанның өзіне түсіп жатыр. 9 миллионға бере ме? Мүмкін одан арзанға бере ме? Көреміз. 55 тұр мына жерде. Camry. Camry әдемі екен. 12 миллион теңге. 2017 2.5 дейді. 747 деген байланыс телефон нөмірімен 212 0383 деген хабарласасыздар. Барлар сәл-сәл сырлыған екен енді кішкентай. Ол белгісіз бірақ. Қанша болды уақыт? 7 минут. Мына арғай бір 2-3 минут сүрек сонан болды. Kia. Қазақстандық учет 10500 2018 2.4 701 455 9009 дегенге хабарласасыздар. Оптима. Тағы да ана жерге бір жабыстырып қойды. 24 айға рассрочка деп қойыпты енді. Автосалон ғой деймін бұл. Е, автосалон екен. Камри 55 2017 жылғы объем 2 10 миллион теңге 705 967 01 11 дегенге хабарласыңыз. BMW 2012 объем 3 автомат коробка 11 миллион 900 екен 701 457 90 37 дегенге хабарласасыздар. Абдырахман бір айландырып тұр. Мына жерде тағы ағы тұр. Camry қойған 12.500 747 505 77 71 дегенге вообще хабарласасыздар. Мына жақта BMW отыр екен. Сіздікі ма? Базар жоқ мынан. Алыстан түсірші алыстан. Ягуар. BMW деп қоямын ғой бұны. 94 жылғы 10 миллион теңге дейді. Вариант бар. 702 106 сіздер кімсіз? Күшті екен бірақ машина. 10 миллион теңге. Ягуар. Базар жоқ. Абдырахман сәл алыстан ал, осымен видеоны түсірейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Каналға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Давай, өшір.